Prière pour le 4e dimanche de Carême, Eltar. Seigneur Dieu Tout-Puissant, en ce 4e dimanche de Carême, un dimanche de joie et de lumière, tu nous invites à célébrer ta miséricorde infinie et ta fidélité envers nous. Ce jour, Seigneur, est un jour de réconfort, un jour de réconciliation, un jour où nous ressentons toute la profondeur de ton amour. Nous nous tournons vers toi avec des cœurs pleins de gratitude et d'humilité, car tu nous as donné, à travers tes paroles, une promesse de vie nouvelle. Dans la première lecture, Seigneur, tu nous rappelles ton intervention puissante en faveur du peuple d'Israël, que tu as délivré de l'esclavage et conduit jusqu'en terre promise. Le peuple de Dieu, après des années de souffrance et de combat, arrive enfin à la terre qu'il avait toujours espérée, et, dans ce moment de bénédiction, il célèbre la Pâque avec une grande joie. Par cette célébration, Seigneur, tu leur donnes de goûter à la plénitude de ta promesse, et tu leur fais comprendre qu'ils ne sont plus des esclaves, mais des fils et des filles du Dieu vivant. Nous te rendons grâce pour la rédemption de ton peuple, Seigneur, et nous te prions aujourd'hui de nous accorder, à nous aussi, de vivre la véritable liberté que tu nous offres. Nous sommes nombreux à être esclaves de nos péchés, de nos vices, de nos mauvaises habitudes et de nos doutes. Viens, Seigneur, briser nos chaînes et nous mener, à notre tour, vers la terre promise de ta paix et de ton amour. Aujourd'hui, nous prions pour qu'à l'instar des fils d'Israël, nous puissions nous nourrir de tes bénédictions. Comme eux, nous mangeons le pain sans levain, fruit de la terre, mais nous savons que c'est toi qui es la vraie manne, le pain vivant descendu du ciel, celui qui nourrit nos âmes. Seigneur, nous te demandons de remplir nos cœurs de ta présence vivifiante. Libère-nous de tout ce qui nous empêche de goûter pleinement à la joie de ta grâce. Dans le psaume, nous avons chanté, goûtez et voyez comme est bon le Seigneur. Seigneur, nous voulons goûter à ta bonté chaque jour de notre vie. Nous voulons nous nourrir de toi, de ta parole, de ton amour et de ta miséricorde infinie. Toi qui délivres les opprimés et les pauvres, viens nous sauver, Seigneur, nous qui avons soif de justice, de paix et de guérison. Nous avons faim de ton pardon, nous avons soif de ta réconciliation, car toi seul peux combler nos cœurs et réparer ce qui est brisé en nous. Seigneur, ta parole, aujourd'hui, nous appelle à la réconciliation, à la conversion. Comme le Fils prodigue de l'Évangile, nous revenons vers toi, notre Père miséricordieux. Nous avons dilapidé nos vies dans le péché et l'égoïsme, nous avons fui ton amour, pensant que nous pourrions trouver la plénitude ailleurs. Mais nous avons découvert, à notre grande honte, qu'en dehors de toi, il n'y a que le vide et la souffrance. Nous avons expérimenté la faim et la soif, non seulement de pain, mais aussi de ta paix, de ta lumière, de ta vérité. Mais, Seigneur, tu nous accueilles, toi qui ne repousses jamais celui qui revient vers toi. Tu nous embrasses dans ta compassion, et tu nous invites à nous revêtir de ta grâce, à recevoir de nouveau notre dignité d'enfant de Dieu. Tu nous appelles à festoyer, à célébrer la vie retrouvée en toi, à être remplis d'un amour sans limite, comme celui du Père pour son Fils, qui, bien qu'il ait péché, est accueilli avec une joie incommensurable. Seigneur, dans cette parabole, tu nous révèles un aspect fondamental de ton cœur. Tu ne veux pas la mort du pécheur, mais qu'il se convertisse et qu'il vive. Tu nous invites à nous réjouir de ceux qui reviennent à toi, même après des années de rébellion, même après avoir traversé les épreuves du monde et touché du doigt la misère spirituelle. Seigneur, remplis notre cœur de la même miséricorde que celle de ce Père. Fais que nous, tes enfants, puissions nous réconcilier avec ceux qui nous ont offensés, qu'à notre tour, nous portions la paix et l'amour dans ce monde. Aujourd'hui, Seigneur, nous nous engageons à vivre cette réconciliation, à faire l'effort de transformer nos vies et de porter de bons fruits, comme tu nous l'as demandé. Nous savons que la réconciliation est un chemin, un processus qui demande de l'humilité, du courage et de la persévérance. Mais, Seigneur, tu ne nous laisses pas seuls sur ce chemin. Tu es avec nous à chaque pas, pour nous relever, nous guider et nous soutenir. Nous te prions, Seigneur, pour que notre monde, déchiré par la haine, les injustices et les divisions, puissent expérimenter ta réconciliation. Que nous soyons des instruments de paix, des témoins de ta miséricorde et des porteurs de ta lumière. Dans nos familles, dans nos communautés, dans nos lieux de travail, donne-nous la grâce de vivre comme des enfants de lumière, répandant autour de nous la joie de ta réconciliation. Nous te prions, Seigneur, pour tous ceux qui, comme le fils cadet de la parabole, se sont éloignés de toi et vivent dans la souffrance du péché et de l'éloignement.
Viens, Seigneur, à leur rencontre et apporte-leur ton amour. Accueille-les dans ton cœur, comme tu as accueilli le Fils prodigue. Donne-leur la force de revenir vers toi, de se lever et de rentrer chez eux. Donne-leur la certitude que tu les attendras, les bras ouverts. Seigneur, en ce dimanche de Eltar, nous nous réjouissons, car nous savons que, malgré nos faiblesses et nos péchés, tu nous aimes d'un amour incommensurable. Tu nous appelles à la fête, à la joie, à la vie. Nous te rendons grâce pour ta miséricorde qui ne faillit jamais. Nous te rendons grâce pour ton pardon qui efface tout, pour ta paix qui nous dépasse, pour ton amour qui transforme. Que ce dimanche de Eltar soit pour nous tous une nouvelle occasion de goûter à la bonté du Seigneur, de nous réconcilier avec toi et de nous engager à vivre selon ton cœur. Seigneur, tu es notre joie, notre espérance, notre salut. Dans ta grande miséricorde, fais de nous des instruments de paix et de réconciliation dans ce monde. Amen.